ที่เราคำนวณของเรากับคำนวณของเขาตรงกัน ตรงดูมาหมด เพราะว่าตอนแรกที่ผมเข้าใจที่เบ้พูดผมเข้าใจว่าเบ้หมายถึงอย่างนั้นที่แบบไม่กดต้องแยกว่าผู้ใหญ่มีราคาผู้ใหญ่เด็กมีราคาซึ่งราคาเด็กมันมาจากเด็กกับผู้ใหญ่คนก็ถ้าสมมติบอกว่าเด็กแล้วเราจะว่าแบบก็เป็นเด็กคนนี้ก็คือไม่ใช่อ๋อโก So in the PCM, once you have done auto staging, there are some of the settings allow you to do in the PCM. So under itinerary, as I say, there is a manage state, change base state here, allowing you to change the base state here. Okay, and there are options here also for you to check what is the product notes. Okay, like how it did in the FIT bookings, you can actually check if there's any description, cancellation rules where you can actually read from the particular services. Okay, so under PCM details here, there's one option here called copy PCM. Okay, copy PCM here is copy the entire PCM to be a new one. So it's useful if you are trying to do SIC PCM, but you want to change one or two services to be different. So how you can do that? You can actually copy PCM. Okay, you can call it SIC now. Okay, change this one to SIC and click OK. So system will refresh everything. So you copy everything, including the pack spread that you have done, including the itineraries that you have inserted. Probably you need to change this transfer in service to be the SIC transfer. And the only thing that is not copied here is the package setup. Okay, you need to create a new package header under product setup and link to this one. Okay, this is copy PCM, and you will see another thing which is quite similar. Okay, let's say. So it means we have to create new selling price and then merge in. Yes, correct. So I can do a quick one here. So this is the this is not the one. Okay, this is the one that I've done for private. So what I can do is here, I can do a copy product. This is SIC now. SIC now. So PHGSC for SIC. So everything will be copied over, including a price. Of course, you need to change the pricing here for the SIC. So go back to the PCM here. On the package setup, I need to link them together. Okay, one PCM, one package header. So you will see that I think Day2. No, this is not the one. This is not the one. This is the one. Okay, so HTC, this one, SIC. Okay, search again, you see a selection there. Okay, but you won't see other selections that you have already linked with PCM. Okay, so the fundamental here is one PCM, one package header. So I select, check everything that I have here. No. Okay, this is how it's completed. Okay, so if there's any case you are doing a half day tour, okay, let's say this is a Bangkok excellent half day tour, just for example. Okay, so I'm doing halfway and I actually want to insert services from another tour. So let's say you want to do itineraries of the entire full day, okay, and you want to combine and multiple half day into one. What you can do it here, yes, you can insert one by one, okay, but you can also copy the itinerary services from another PCM to this PCM. So copy PCM is to copy entirely from one to another. There is one option here called insert PCM. Insert PCM allows you to insert the itineraries from another PCM to another. So I'll show you. So let's say I want to get this half day tour into my
Okay, so I can choose this one. Okay, I can change the day number here to be different, or I can actually change the sequence here to be different. So let's say I want this one to be started on 6. Okay, so if I save, I have 5 service lines here only. So if I save, the system will insert all of the services that I have in the half day Emirates tours to be mine. So you will see I am actually inserting the services from another one to mine. Okay, so instead of copy PCM, you can also copy itineraries. So this is the copy itineraries. Okay, question? No question. Okay, I continue. Okay. ง่ายดีก็คือกรอบเหมือน copy ถ้าที่ทำงานแล้วเราสามารถ adjust ได้ไหม ก็ insert ผิด นี่ เขียน insert ได้เช็คเอาอินเอา Okay. งานเขาบอกต้องรอ20 นาทีเพราะว่ามันเยอะไม่ใช่เราเยอะเอ็น สั่ ร้าน งอะไรไม่สั่งก็จัดใหม่ คือ เรา เรา ทีละจัด เราสั่งไม่ Okay. So during the changing of service date or changing some of the element or day and sequence here, you will notice that there is actually a box coming up. Okay. So taking this example, if I'm changing a date here, you see there is actually an option here called recalculate. Recalculate means refresh. Okay. So this box will pop out every time when you are changing some things that might impact the pricing. Okay. So in this example, I'm changing a date. Of course, system will try to validate whether the pricing should be changing. There are few options here to control how you refresh the pricing. Okay, it will prompt out, or you can actually initiate the recalculate yourself. So every time when it prompt out, it just refresh the particular service, but you can actually recalculate the entire PCM. Okay, it does the same thing. So no prices means you just refresh everything here. Okay, you will refresh everything, but not the prices. Okay, so recalculate all except override means it will refresh off the rates, refer back what are the rates that you have in the product database, but it will keep the override one. Override one means the pricings that you have changed on the Express. Okay, if you want to keep this one, you don't want this to be refreshed from the product, you can choose this one. Okay, this is the default also. So if I try to save, system will refresh off the rates that I have by refer to the product, but it will keep the one that you have for the override. Okay, there is also another option for you to recalculate all. That means it doesn't care whether there is any override price or not. It will just refresh everything and refer back to a product database. So if you choose to calculate all, this one that you have overridden will be gone. Okay, this is the difference. Okay, so most of the time, if you want to refresh the rate here, just use this one. If you want to keep the overrated. ถ้าอยากจะเห็นค่าเก่าของวัว เป็นอันแรกที่เห็นว่ารีคอร์ดไม่ยังไปแล้วไปเลย ที่รีคอร์ มารี ถ้าเรา ให้เห็นของเก่ากับของใหม่ถ้าเป็นโอเวอร์ไลน์จะเห็นของเก่า ไม่แต่หมายถึงว่าถ้าเกิดเราเลือกอันใหม่มาทับไปสมมติว่าเราเปลี่ยนชื่อเราทับไปแต่ถ้าเกิดเราไม่โอกับมันเราสามารถรีคอร์มาได้ใช่ไหม ไม่ได้ มันก็ลงมาแล้ว ออรีคอร์โอเวอร์ไลท์ที่เราไม่ได้ใช่ไหม แค่ให้เห็นว่าค่าเก่ามันแต่ ถ้าเกิดเราไม่เอาเราก็คือรีคอร์ราคาเก่า ต้องมี ฮะ ทำนั้น มันก็เป็นภาคของเขาเอง ก็ไม่เกี่ยวกับเรื่องของเรา Okay, so when you link the package setup, I have said that some of the settings here actually control how the package is doing. I will cover some of them will be covered in the next training because it's actually controlling how the documentation is being output also. Okay, so I'll cover some on the left hand side. If you are unsure what to take, as I told you, you just check everything except the first one. But all of them can actually controlling what you can do. Okay, so allow service deletions.
one of them actually allows service deletion. Means in the booking here, if you have your package, okay, allow service deletion means you allow any of the services here to be deleted. So if I try to click on this one and I delete, it actually allows me to do that. Okay, so anytime that I delete any service inside, the only changing is on the cost. Okay, it was 1795. Okay, but the selling price will always remain the same. So regardless how you delete the services, even you delete only remain one service inside the package, the cost here will be reduced, but selling price always the same. So that means restaurant have to calculate price and minimum price on the service. Depends whether you want to change the pricing or not. So เพราะว่าที่ if เป็น let เกิดเซอร์วิสเนี่ยไม่ไปไม่โดนชาร์จหรอ yes, okay, but the idea here is whatever service they deleted it will remain there. ที่บอกแค่ไม่อยากไปสามารถต้มหลวงอะไรนะแล้วก็เอาออกแต่ว่าราคาเหมือนเดิม Okay, of course, if you don't like that, if you don't want reservations to delete any services inside, because ideally, if let's say you want to protect the services inside, you do not want the toll fee or ETA here to be deleted. This is something that you should uncheck. Okay, allowed date second charge unit to be changed here means you can actually change any date of the services inside. So technically, I can change this one to be day 2. Okay, technically I can change the sequence here right after that. Okay, so if you allow that, I will be able to change the date here anytime. Okay, but again the fundamental here is regardless how you change the date, the cost will be changing based on the date, but the selling price will never change. And if you know who changed, I mean, they have this history in this section. So there's an audit, and in the booking you can actually see who is the last room. Okay, there's a last room here, but the next training will show you how to check this one. Okay, so if you do not want any day second charge unit to be changed, uncheck this one. Okay, take service allocations mean it will check any allotments inside here, and it will take the allotments if there's any. Okay, allowed service inside package here means in this range 5610 until 5650, do you allow the reservation to insert any service in between or not? Okay, any service in between, added in between, is not actually insert into the package. It just allow you to insert into this range, and it will increase the cost, increase the selling price. Allow substitution. Okay, so the list of the services here, as I say, If okay. I insert one line manual by myself, the cost will be changed. Will Then I have increase. to override the selling is the same. Yes. Selling will not change, or selling will okay. Selling will change, not the selling of the package here change, but it will just as an additional service. Okay, I'll show you one time. So let's say it allows 56 to 5610, 5650. I try to insert 45. Let's say I do a miscellaneous here. Tip bottom. Okay, to define. Okay, I save. In here you see no difference, 35. Okay, but it's actually not inserted into the package. It's still outside of the package. Okay, the settings is only control whether you allow the services to be inserted into this range. Okay, 5610 and 5650. So this is actually being treated as normal service, and there will be a cost and sell them. But of course, if there's any case you do not want to charge additional for the tip, then you can just serialize this. Okay, there's only the settings to control. You will see But it's not included in that class. yeah, there is not inclusive because technically they are not packaged. Just a normal service. You can delete. There will be. You cannot insert in that Yeah. class. Yes. Correct. Okay. Where am I? Okay. Substitute service. As I mentioned previously, all of the services here they are in dummy supplier.
So either you operate yourself or you have to substitute the transportation to be the party supplier. Okay, so taking of example of transfer in here, this should be some things that you can substitute, okay, and give it to the party supplier. Okay, so how you do that? Before you define anything, I won't be able to substitute anything. Okay, technically you are control what can be substituted. Okay, so that toll-fee is still toll-fee, transfer in is still transfer in. But for any service that you want to define substitution, you need to tell the system. Okay, first you need to check this one, and second, under itinerary screen here, you will see a new tab here called substitute service. Okay, by default is no substitution allowed, means in the booking here you won't be able to do any substitution. You won't be able to change this transfer service to be something else. You won't be able to change the supplier. Okay, so what you can do here, you can tell the system the settings that you want this transfer in service to be substituted with. There are a few settings to be selected. One is selected products only, means you define a list of the services yourself. Okay, so you add a list of the service transferred in yourself. You tell the system what service can be added. For example, this one like that. Okay, so you are actually controlling that one. Okay, but let's say if you do not want to define yourself, you can actually use these settings so that this original service can only be substituted by same location, same service type, same supplier, same product code. Okay, so normally we will be choosing same location, same service type, so that the original service here can be substituted with any service that is same location, same service type. Okay, I show you. So in the booking here, if I'm trying to refresh this one, okay, I have defined a substitution for transfer. You will see a new button here called substitute. Okay, so if I try to substitute now, and if I won't be able to define my selection because I have already set the rules that is only searching same location, same service type. Okay, so if I find, I will only see the options of same location, same service type. And if you have other services that belong to other supplier, you will be able to click substitute. You will change the original. Okay, this doesn't allow you. Okay, same things applicable to guide. Okay, so let's say in future if you have insert the guide here as an actual supplier, you have to use the substitution buttons here to substitute this to be the actual supplier. Okay, so it's the same thing, you need to define a substitution first in the PCM before you can do that. Otherwise you won't see the substitute. Any question? So this is the way that operation will substitute the guide, or the operation have another function to set the function. So then we can. But the transportation you need to do that because transportation. But guide fee we no need to do that. We are using option 1. Okay, so this is define substitution. Okay, other setting I don't cover, and some of the settings here is actually controlling how it looks like in the booking. And when you consolidate in booking, by default, it will be showing in one line. If you uncheck this one, consolidate in booking, by default, it will be open. Okay, I'll show you. It will just open. Okay, but you can still open and close it. You just control the default layout. Okay, other settings on the right hand side here is controlling how it looks like in the documentation that we cover in the next training. Okay, any question on the PCM? Okay. If no question, this is all for the package. So do you have any question on the package that you operate yourself or not? Not get too much, don't know what to ask. You have to learning by doing. Yes, you need to. This is just like day tour, but then the package include accommodation. It's the same way. The same way, and we add accommodation. Yes, exactly. So you just insert whatever service is needed, put a selling price on top.
ก็นี่ไง ก็ถือเป็นซัพพลายเออร์ ก็ใส่ accommodation ลงไป ก็เป็น PCM ไม่แต่เป็นการที่3 day 2 night คืออันนั้นก็คือถือเป็น1ซัพพลายเออร์เป็น1ทัวร์เป็น1เซอร์วิส เป็น อันนั้น external อันนั้นก็คือ1 PCM ถูกไหม เป็น PCM คือโฟล์ไฟล์เป็น1 CPM แล้วก็ใส่เลย เพราะ ว่า ว่าถ้าอย่างโพซิชันคือทุกสิ่งทุกอย่างมันเป็นแบบแพ็กเกจอะ เป็นราคา เพราะว่าเดย์อะ เป็น external อ๋อใช่มันจะมีไกด์เชียงใหม่ด้วย ถ้างั้นไม่ใช่ external มันก็ถือเป็น PCM เหมือนกัน ก็เป็น PCM แล้วก็ใส่ แต่ ไล เรา ฟ์ ต้ ฟ อง รีใส่ อันนั้นก็ต้อง เพียงแต่ว่าพี่สร้างเป็นก้อน ไม่ account ใช่ ไม่ใช่ หมายถึงว่าอย่างเขาส่งจังเกิล3 day 2 night ไม่มีรถไม่มีไกด์เหมือนกับลูกค้านอนแอคคอมอย่างเดียวอย่างเงี้ยจะสร้างที่ไหน สร้างโรงแรม ซึ่งตอนแรกเขาถามซึ่งตอนแรกจะถามเขาบอกว่าเหมือนกับว่ามันต้องอยู่ในคิวเปล่า ก็ใน PCM ไง PCM แต่คราวเนี้ยเดทอะมันก็จะต้องมันฟิกได้ใช่ไหมว่า3 day 2 night อะไรเงี้ย ใช่ ก็ใน day ก็ fit as weekend ถามเลยว่า เออ I have one question about like the package that we have like 3 days 2 nights in the we send most of them like to the supplier with like a 2 night stay so supplier is the one that handling all of them. yes Okay, so in that case, that is the same that we did this morning. We don't need to package, don't need the PCM, but what we need here is we need to create the products that like what we have done this morning. like a product What is the trans? 3 days 2 nights Yes. Okay. So, what's it? Which one? Okay, this one. Okay. So let's say I just create this one package. Okay. So this is, let's say this is 3 day 2 night hot spring. Okay. So you just put this is 3 2 night hot spring EL. This should, and the pricing that you're putting here should be cover 3 days 2 night. It's the same like this hotel all the rate is 3 days Yes. can get Exactly. มันเป็น day ก็เราก็เปิดเป็น ป โปร ก ดั ติ กต์ แล้วอะถ้าอย่างในของโคแพคใช่ปะโคแพคมันระบุเป็น3 day 2 night ก็ตรงนี้เนาะ day กับ sequence ใน PCM แต่อันนี้คือให้ ไม่ ไป ได้ สร้าง เพียงไม่ใช่3 day 2 night มันระบุวันเพราะว่าพูดถึงการคอมเนตเรียงวัน ไม่ใช่เรียงวันใช่ไหมก็พูดถึงว่าแพ็กเกจมันคือ3 วัน 2 วันทำยังไงให้เราติดว่า minimum 2 night นะเพราะแพ็กเกจนี้มันคือต้องอยู่2 night เพราะว่าเนี่ยเท่ากับว่ามันไม่ได้มีอะไรบ่งบอกว่าเป็นไนท์เวลาเขาทำบุ๊กิ้งเข้าไปใช่ แกต้องใส่ที่ชื่อก็คือใส่ที่ชื่อให้แกนั้นว่า3 day 2 night แล้วราคาที่ใส่นั่นหมายความว่าราคา2 night เพราะฉะนั้นในเขาศกแกก็ติดว่าเขาศก3 day 2 night แล้วราคาที่แกใส่ก็คือราคา3 day 2 night เหมือน Four Seasons เชียงราย น้องจะอยากให้มีมินิมัมไหน ไม่ได้อยากให้มีมินิมัมไนท์แค่สงสัยว่า เขาจะรู้ เล ได้ น ไงว่ารา เล คา นของที่สเตย์อะไรประมาณเนี้ยเพราะมันจะบอกด้วยชื่อของที่เขาใส่อยู่แล้วว่า3 day 2 night ใช่ เป็น แล้ ชื่ ว อ เวลาสมมติในกรณีบุ๊ก reservation ทำ booking reservation ก็ต้องใส่3 day 2 night ใช่ไหมมันถึงจะแบบเป็น period ยาว คนไม่เห็นเป็นพัน มันก็ต้องติดว่า หรือตอนทำ booking ใช่ใช่ นั่นแหละที่พี่กำลังพูดถึงว่ามันคือ PCM เพราะว่าเราต้องไปเรียงวันกำหนดวันขึ้นมาว่ามี3อย่าง PCM มันในกรณีที่มีหลายๆอย่างรวมกันถูกป่ะแต่อันนี้เป็นซัพพลายเออร์อย่างเดียว The question is I'm going to make the booking for the client how can when I make a booking I have to put Day. the date if the date just only 1 night ใช่ไหม because when we book the okay like this package is 3 day 2 night then if when we book this package the system will count like the number of the like when the มันต้อง itinerary เลือกไปติดเองไงใช่ไหม I don't know how like when we book then we click the date like the 1st of Jan then the system will count that this client have to stay until the 3rd 2 night on night 2 night, because the pricing that you're putting here is for 2 nights. Yeah, but they just want to know when the client made the booking. If they book only 1 night and they put this service for 3 days 2 nights, they still can put it. Yes, it doesn't matter they put how many nights It's because just- the pricing there you already put 3 Yeah, days. but it's 2 just people that have to think Yes. this is matched with the night. Yes. So if you let's say you want something like the accommodation service here to say check in and check out, you can also do the same. So this one by default now accommodation is not showing show check in check out, but we can actually change this one. And
the product details. This is a place where it's controlling the check-in check-out. Okay, so if you put 0, that means it will show quantity. If you put 1, that means stay 1 night. If you put 2, you stay 2 nights. Okay, it just controlling the display of the checkout date here. Okay, we check. It will be mandatory คือมันแค่จะโชว์ว่าอันเนี้ยต้องกี่ไหนแต่มันก็ยังบุ๊กได้อยู่ดี Then you will see this. คือถ้าสมม ไม่ ติว่า เลยนั่นไง ใช่ ไม่ถ้าสมมติว่าในระหว่างนั้นนะมันมีโทรวันที่ 22 เข้ามาแล้วค่ะบุ๊กวันที่ 22 เข้าไปมันก็ยังสามารถอินแอดเข้าไปได้ คือไปก็คือไลน์มันสามารถบอกแกได้ว่าต้องกี่ไหนแต่คนใส่ ใช่ ต้องคิ มั ด นจะ ได้ มั่ว ว่ามันแมทช์ได้ เพราะว่าปกติแล้วโทรแพดอ่ะมันจะบล็อกเลย มันจะขึ้นมาว่า period ในดู The point is they want the system default like pop up like you cannot book this because you is say duplicate อะไรเงี้ย not match something like that overlap overlap No, it doesn't, because in the booking, you book this one package, technically you can still have another accommodation here. Okay, so the system you can doesn't, put anything you you can put want anything. but depends on the person Yes, who make the reservation because it has to also allow conscious. you, it also allow you to do configuration for different packs. คือ So even in same day, you can stay different hotel. มีปัญหานับวันผิดไง ก็ต้องเป็นหน้าที่ความรับผิดชอบของเขาเพราะเดี๋ยวเขาก็ไปสอน reservation เหมือนกันว่าคุณก็ต้องคิดให้ดีก่อนที่จะจองเพราะมันไม่ใช่ ต่อไปนี้ไม่มีชิ้น คือเราแค่สร้างให้คุณอ่ะ พิ คุ เว ณ นให้ ใช่เราไม่มีอะไร เพราะว่า ที่ อย่างถ้าเป็นทัวร์มันฟิกได้ถูกปะว่าเป็น day 1 day 2 day 3ก็จะเป็นแบบเป็น เขาต้องไปคิดเองมันจะคิดเยอะขึ้น ถ้าสมมติเราใส่เป็น ใช่ไงเราคือคนที่ตอบคำ แพ็กเกจ กู ไง ไง ที่เป็น3 day 2 night อย่างเงี้ยเป็นใส่ใน accommodation เป็นเหมือนโฮเทลอ่ะมันแบบไปแบบเหมือนโฮเทลอ่ะ เหมือนอย่างนี้ เหมือนแบบเป็นแบบเหมือนแพ็กเกจที่เป็นมินิมัม2 night ในนั้นในโฮเทลอ่ะ ที่ผมหมายว่าให้ไปสร้าง เป็นสร้างในเหมือนเป็นโฮเทลเป็นโรงแรมอ่ะ เป็นโปรดักต์ ใช่แล้วเหมือนแบบเหมือนเป็นโปรโมชั่นที่เป็น3 day 2 night ที่เราต้องมีติดมินิมัม2 night เหมือนโบนัสอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมก็คือเราต้องใส่ตรงนั้นได้ก็ได้ไหม มันก็ไม่ได้อยู่ในมันต้องอยู่ใน accommodation มันถึงทำได้แต่อันนี้มันไม่ได้อยู่ใน มัน accommodation คือทางที่เราใส่ตรงที่แพ็กเกจ ไม่แต่ประเด็นคือว่า ที่เป็น3 day 2 night อย่างโฟร์ซีซั่นอ่ะมันจะมีอย่างอื่นอินคูดเข้าไปด้วยถูกปะมันจะมีแอคทิวิ อันนั้น ตี้ เป็น ไม่ได้ แน่นอน อันนั้นคือเป็น ไม่ PCM ที่บอกพูดคือเขาอยากจะมีที่ติดว่ามินิมัมเท่านี้สำหรับแพ็กเกจนี้สำหรับ ใช่ แพ็กเกจมาสองไม้ สำหรับอะไรก็แล้วแต่ที่เราให้ซับเทอร์ทำทั้งหมดที่เป็นสมมติอย่างริเวอร์แพร์สมมติเหมือนริเวอร์แพร์จากก็รับเนี้ยมันจะมีแพ็กเกจที่เป็น3 day 2 night ที่ทำทุกสิ่งโดยซัพพลายเออร์ แล้วราคาเดียวเลย3 day 2 night ใช่ อันนี้แทนที่เราจะมาคีย์ในตรงแพ็กเกจเราไปคีย์ตรงที่โฮเทลแล้วเป็น3 day 2 night เหมือนกั ไม่ได้เพราะว่ามันไม่ใช่ accommodation มันคือแพ็กเกจมันติดที่เซอร์วิสของมันเพราะฉะนั้นอันเนี้ยทำไม่ได้เลยนอกจากเธอระบุไปเลยว่าแพ็กเกจอันนี้คือ 3 day 2 night แล้วคนจองต้องคิดเอง อันเนี้ยเท่ากับว่าหนูก็ต้องไปสร้าง PCM เสร็จแล้วก็ต้องเป็น product setup แล้วก็ไปผูกกันอีกทีนึงให้เอาโลออกมาอีก ใช่ because we think about our reservation that because now they like not think too much when they click because the system prevents everything but here they have to think Yeah. how many days Yes. which one combine Correct. which is you will talk to them when you have training again or be conscious We have another 5 days for that. so we just think about in our แต่ part อันนี้มันอาจจะมีแค่คนเดียวที่ทำบุ๊กิ้งก็คือชัดทิปที่ขายแบบนี้ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดติดเป็นแพ็กเกจอยู่แล้วเขาก็ไม่ได้มาเปลี่ยนอะไรอยู่แล้ว ใช่ เพราะว่าแอบคิดช่างผมไม่เหมือนกัน is you concerned about the เรียกอะไรนะ tailor made There will be a mission. because our fixed program is okay I think I can keep it โอเคร้านมายัง กำลังเดินทาง ที่บอกว่าดู on the way I have nothing to say now for Okay, so package. just let them แต่อันนี้เดี๋ยวไปเมื่อ